Mak! Putra. Laili hari ini masak buat Mama. Hana peucaya haba-haba ka bah? Ini pun dah lagap ureueng gasien. Enggak seru. Mak, pajoh bulai mak lalu magun pak oh. Pakai jeumot that uroe nyoe. Pane na cuma uroe nyoe. Biasa Laili ka sabe jeumot. Hana, ureueng ka agak beda. Putra. Mak, Laili hawa cét ôk. Jeuet. Oh, pek ka peugah lagèe inong atai kah bah? Hai mak, cét ôk bukanlah salah satu bentuk inong atai. Tapi nyan mak kan salah satu bentuk tapeulagak mahkota tanyoe mak ha. Hai aku pernah péng lé 500 ribèe keu cét ôk nyan. Mak, 200 ribèe sagai mak hada cét ôk bak Fatma Salom Bireuen. Meunyoe murah pernah that lagèe nyan, reuloh ôk geuntoh inong hai. Hai mak, bak Fatma Salom Bireuen nyan mak kan ubat gèt. Alèh nyan lom dicét lé ureueng nyang berpengalaman. Pakon bak gobnyan murah, karena gobnyan kerja sama ngon produk dari Jakarta mak hai. Oh. Teutap bèk, hana péng kulông. Mak, apakah lupa Laili punya siapa? Si Mahdi. Exactly. Boh. Kayak ju deman. Sampai kau malam. Makasih, Mak. Laili OTW apa? Si lupa carang balik udah nyoe. Si kacau aku. Mak, Laili pulang. Tahu ôk keucét. Tada. Man pakai lagèe nèk warna ôk tu. Hai mak, warna nyang lagi hit. Hana man pop dimang hit lông. Kajak kantô pakah. Droeneuh pike bajèe. Laili bèk kurang aja kah bah. Mak malèe meunyoe pih kah lagèe nyoe. Hai mak, lagak na. Kajak pi tam lom han. Tapi mak. Khoi, ka bang tengok keunawa. Empat mak. Mak.